Iti nga rin iruging iba sa pagayam dito LAGIP ti NAPALABAS din pagayam ti nga Eloisa iti Ilocos Norte. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemy, no Ania ti Imulam isumitlain ti Apitem masansan nga mga kuretoy Manong Nemy. Malaksid no ada sa baling agapit no takawod na deta Imulam ako nada. Ngayon ti imbag nga na imula saan nga matakaw dahil ti Manong. Tawan ti sa baling pagsupapakan ta sinuman nga nakakamulaan ti imbag no saan nga na matlang nangipaay iti tulong uno imbag iti pata na nga tao. Kastiman nga rod Manong Nemy nga rugiyak ti amin. Kasta unay tiragsak ni Reden idi pakamuk kang kuana ngagbakasyon akong dito Ilocos kalpasan tinapaot nga parang trabaho sa Binundo, Manila Manong Nemy ket naragsakan takunak kang kuana idi pa nagbakasyon ko isun tumeten di pa nagkalay sa amin kamo dyanan na Eloisa. Matong palmatayang tinabayagan nga gaggagarik nga mapasamag ka data. Nakabaybayagod nga guru oray kan ka. Kat naka-oray kan. Naka-oray akon. So ko na kang gari din. No maka-oray ka, matungpal na kiti karing karita, matungpal na kiti rapahapta. Iso nga gawit akon. Agsagana kan. Gabot ha, umay kanton mga asawa no dakon dito balay. Kasta ko nga ron tiragsak met datatang kaninanang kanigiti duwa kakabsat ko Manong Nemy. Kasta ko ti panagyamyaman da. Tagpurgod ako. Kaskalak lang naggapoy di abroad Manong Nemy ti manungatawen. Nga itagbakasyon ako dito Ilocos Norte kat agpurgod ako. Manong Nemy kinapudno na. Kasla imbilang ko di bagik nga napa nagtrabaho ti abroad akas DH. Gamsaan nga katulong Manong Nemy ti trabaho idi sa Binundo no ti waitress ken all around para iti panakaasikas ti maysa nga restaurant kadag iti agasawa nga inchik nga amok Manong Nemy da Mr. Oy ken ni Mrs. Oy Manong Nemy. Ngayon kaputa, maluglogi damaten. Kat saan da nakabaylan ti mang pasweldo kanya. Iso ang pinulubusan na ko nagbakasyon. Tapos ni kasta kita, may ipameten ti iliw ko, iti pamilya, kang runaan na unay kinireden. Kanimbaga karatatang kininanang nga umayton mga asawa dareden. Kadim tengar day tanga aldaw Manong. Abalayan, day dat kang kanayon ko mangag kadagiti duwa nga partido Manong. Tatatang nanang kastawaten nagiti naganak ken kakabagyan ni Reden nga dimteng nga umay mga asawa. Dimteng day tanga aldaw Manong Nemy nga panagkalay sami kini Reden. May bilang ko nga dito ti kararagsakan. Imagine Manong, agtawan ako ni 32, idinto ta 33 ni Reden. Nakabaybayag relasyon mi Manong at nakabaybayag amin sa Manila. Owen kaya pagpintasan na nakauray ni Reden kanyak ngabot talagang iso ti naikari para kanyak da kami tagasawa naikari tutunggal maysa kaya dumtengen tirabi Manong Nemy aba nagkaedamin kini Reden nga nagbalinan nga asawa magagagaran launay Manong Nemy nga mga arakop kan mga agek kanya. Kamo dyanan na sweetheart. Mapasamakin. Tinabayag kong ginararapahap. Maagak iti nakapapahot dagiti narumpi nga bibig mo. Reden kan kastamat ten mga prusak na ginadumando mga baset ti bagim iti baroko mo. Reden Eloisa aging ka Manong Nemy nagmaymaysan ti bagimi ngawang pulos ti tapar tay kunada nga kasla kaya kas kamlakay pas ngay nga maladaga
Wan Manong Nemy nagtiponen ti bara ken bara, gagar ken gagar, rugso ken rugso. Nagtiponen ti ayat, kinawan ti sabali nga ramidan mi, no di mang pagusto tirek nami, mang tukno iti langit nga ibagbagada. Nagbaris rosas nga ronde di nga rabii Manong Nemy, ket dito'y kong insuko. Iti kinabirhen ko, iti nalaking ipatpatig ko, ken mang ipatpatig unay kanyag. Wen Manong, nagdanggayan mi nga nagkalanglangan ti dulang ni ayat. Ining mas mi dagiti na idasar nga taraon. Gabuta, nalahing nga mangan Manong Nemy ni Reden, kananat kayat na Manong Nemy nga ibusen, dagiti duwa nga mansanas iti barogong ko. Kayat na nga sapsapan Manong Nemy ti ulo ti tilapia nga da, iti nagsagbaitan dagiti legs ko Manong. Oh, Reden, oh, Eloisa. Eloisa. Wen Manong Nemy, kaslasang kami nga mauma ken mabannog ken Reden iti daydi nga rabii. Kaslaawanen ti dumteng pahing nga rabii nga sabali. Wen Manong, ngam na ginanakamot laheng, idita talagang akirpatirik namin. Agyamanak Reden, tanauray nak. Agyamanak madkeng kay Eloisa. Tanagsublikan. Saan na ka napanawan ha? Saan ako nga pamanaw? Gapata, nabayagan di pa nagtrabaho ti adayo. Kaslakla naman iti abroad. Kaya nagpurgud ako na kaskunam. Ano nga taramidan dita? Ada urnong ko, ada mat urnong mo. Pagtipunin ta, tamang ipatagdarat ng ti balay? Han pa yan. Umuna pa lang makipasdek ta ti negosyo. Anat negosyo ta? Gabata restaurant iti nagpapaayak iti napahot nga panahon, mangipot up tayo iti karinderya. Karinderya? Oo. Inutoy. Magkita ta ti mabalintang opaan nga daga iti along di highway, tas sadyeta nga mangipasdek iti karinderya. Alawan, sige. Kat sabi ko matagbalay kita. Sabi ko ado ti umay mangan iti pasdek ta karinderya. Kasta nga rod tinaramid mi Manong Nemy karinderya. Ngay siyak ti mang manage, siyak ti paraluto, Manong Nemy siyak pa'y ti kahera. At dadua nga inala kakaduak nga kabagyak matlaing Manong Nemy nga si sexy nga babalasang nga sutagbali nga servidura. Idin to Manong Nemy taniyam. Reden nga asawa ket may samot ka tricycle driver, bugod na nga tricycle ti paspasada na. Ket siyempre, naawis na nagitipada na nga tricyclean ket apong nagganan. Wan Manong Nemy bagbagada gabutan na pagkatanak kanong nga nag-asawa. 32, abi ko mga bakit kalkalingan na ko na. Marigatan na kanong nga madaan ti anak. Imagbagabat ni Reden kanyak Manong nga tsak madaragan gabutan. Agpapa-advise kanong nga nagiti kakaduan nga tricycle driver no anya ti arabidan na tapos nagkastakit alas 2 kanong nga makaala. Narugso ti asawa kastamat kanyak Manong Nemy. Kang kanawin kami nga maitayok kay diragsak. No kasta nga dagundaway mi. No mampay awan liwat mi Manong. Usakam lagliwat, agliwat nung astang madamaak. Jagman maliglikan Manong Nemy nga maistorya iti asawak no anya dagiti nagpasarak sa Manila. Ididamo, nakarigrigat. Abay, nagungat dagiti anak, dagiti among enchik. Baon dito'y, baon dita. Diba? Abay nga baonin da kagat sanggabat nga babaonin. Istiinak ngamin, syempre. Agad ako no maturog ak iti balayda. Sakto sumrek iti restaurant nga negosyo da nga pagpapay ka as waitress. Daki di balayda. Siyempre, kaslag mo nakatulugan sa dyan. Baon dito. Nakatangtangsit, dagiti anak, dagiti amo. Yung paglagi din na nakasaysayahat, dagiti amok nga naganak, dagiti natangsit. Yung mo, kastaon iti yaman ko. Hindi ta, pimanaw dan dito Pilipinas kat nagsublidan sa China.
nga sadyay da nga nagbasa. Ngayon ti makadakes, dawat damot nga dawat, iti kwarta. Aging ka nga, inot nga nalugi, tinegosyo, da Mr. Oy ken Mrs. Oy. Dajay, aging ka inot nga nagikat dagiti empleyado, nga batasam damatan nga masweldohan. Kahit mo sawan, at damat la dagiti inchik, nga mabangkrab, tinegosyo da. Anta gusto nga, ini kita siyak laing ang tinabati. Gasam, siyak ti kahera, siyak ti servidura, kanya siyak pa yan ti cook. Nasusurog mat amin. Nga deta ita ti pakpakat ko ti karinderya ta. Diba? Ato na kita na imas, kadag subli-subli, subli-sublihan da. Saan kumarot nga karinderya? Restaurant ko ma. Pangalan to kumar ti takil kang puunan ta, no? Restaurant ko ma. Isang mangrugita pala ti karinderya. Sa dinungar itan ti yan, di kiti amom. Diyay, iso dalat nga dududu at mga sikaso iti nabatin nga sa nga ti restaurant da. Di kiti nga anak da. Diyan mo? Ta sigon din na o di nga damag kat impalod ka no kiti police ija China impalod da ida di kita anak da apay agdrug-drug ka da isugayam da nang igastuan da kada kita daw-dawatin da ang kwarta kada nag-anak kang kuwana kadakwada nga da idat nakalugyan ti negosyo da nimtsak malipatan di kinasya at kanyak da Mr. Oy ken Mrs. Oy nakasaysaят na kanya kay agim imong nga rod di kiti kakaduwak ta siyak lain ti kasla makikita da nga empleyada da nalimad nga i-increase na ti sweldo gabo nga rod ta nasiyat da kanya kaya nagbalinag ba't ka nasiyat ka da kuwada kahit anong roden kahit kumamon no niya itan ti kasasada baka no nagtultuloy nga nabrok da. Kasano nga taitan di biyag da. No awanin negosyo da. Manong Nemy karigatak siyempre iti bigyan matang iti cellphone da mabaling ko kontakin na iti agasawa nagbaling nga dati nga amo. Ngayon ti ada kanyak nga number da Manong Nemy madimaten. Anaten din. Tawag-tawag ang ida Manong Nemy madi. Long distance pa Manong Nemy telepono. Tada telepono da Manong Nemy ngem na-disconnect hen data nga telepono. Diyos ko, adad samad din dakas ka napasamag ka na kuwada. Pinadas kong hinutak Manong Nemy ti dati nga kaduwak nga waitress nga nagbaling nga nasigad nga pag-ayam ko. Ngiso da ito ni Cynthia. Nagring ni cellphone na. Hello, sino ito? Sino ito? Cynthia. Ni Eloisa na ito. Uy! Eloisa, ana, ayam mo itan. Kalpasan nga awanan ti restaurant da Mr. Oy ken Mrs. Oy. Kahit mo sawan awanan? Pwede mo mo? Lin na mga bolan itan nga nagawid ako nito Ilocos sa nagasawa kaming kinireden. Ada nasawa. Kasa, kahit mo sawan pimanaw ka? Siyempre, isudan natin ng palubos kanya. Awan negosyo dahan. Imagine, the Mrs. Oy kini Mr. Oy, kaslada lagpalpalaman, nga mapan nagpakpakaasi kada gitipada da nga inchik, ija binundo. Ania? Pangaasi man lang Cynthia, please. Sa pulam man ida, kahit nuan niya timabaling ko pang kontakan ka na kwada, please. Kahit kumamo na talaga ti kasasada. O sige, aramidag data in day off ko. Sa pulag dagiti dua nga dati nga amon ta. Nagkasaritak nga mismo Manong Nemy ni Mrs. Oy kalagsang-sangit. Yamanak. Yamanak. Ng Eloisa ta tinawagan nak kita
Maamuhak no Ania kasasahad mo. Ma'am, saan kayo nga malipatan? Nga nadadaga po no aping nga inkalikagom ko mga kontak kayo. Sa tinungarot itantiayan nyo, kini sir, saan ako nawagan ma'am? Haanlatan. Nana, tita, lady, kunamlatan kaniya, Eloisa. Ay, sa tinungarot itantiayan nyo, nadakam ditoy. Les taulan, ti may isang gagayyem. Agpapay kami na siya res servidura ni Henry nga asawa kakita isumantan ti assistant cook. Saan niya ngamin tinapasamak? Kinunak ba nung Nemy kat inistorya na ti amin? Nga talagang awan ti mabalinda no di mangisaran ti restaurant. Gabote ado nga utang nga dinawdawat manon Nemy di kita anak da tapno laing makarwarda iti pagbaludan. Iso nga nagbali na nakastoy. Nga isuda idi manon Nemy ka nakabimpinas ti negosyo da nga isuda ti owner manager. Ngimita isuda maten manon Nemy ti empleyado. Nakakaasid ka numaten manong. Da siyempre awan pa yun ti balay da. Nga ditadiga po na nuapay nga kinaykayat dan tinagtaklin iti kabagyan namatlaeng at daan ti restaurant. Kita iti kanulatan na rabaw ti lamisaan no kasta ang awanin nakaseran ti restaurant sa deda kanungagid edang agasawa. Huwain manong Nemy nakapimpiman da. Insigasing ko kadakwada manong. Ma'am, tita ako namlatan. Taan nga ma'am? Tita, ibagayo ka ni sir, ay ganitito. No kayat yo, umay ka dito Ilocos. Padasin nyo to may makigasan-gasat dito eh. Anya ti amoyo, baka dito met lang mabiyag yo ti dating restaurant. Ngayon pasdek yo. Kasano ko ma? Pangalami ko ma ti puunan. Alig na agpalpalama kaming agasawa. Kasla sana ka mamati nga damat gayam inchik ng agpalpalama. Kastala bayag. Ulay Pilipino. Ada da kitay umasenso. Ada da kitay nabaknang. Ada da kitay nabaknang ita. Imintong bigat. Malpogen negosyo na. Sa bagay kasta tibiyag ako nada. Kasla pilid. Agpulpuligos. Kumusta nga da kita anak yo? Awanin amumi kanakwada. Basta inkalikagom mi makalwalda pagbaludan. Ay na, saan naman kahim nga nagbasbasa. Sa balit nang itultulungan da kadagiti in-inted mi kadakwada nga kwalta. Ay nakasaysayang. Tita, oray ta, nakontak kayon. Dito yung cellphone number, tipang kontakan nyo kanyak. Nakas pagarikan tamayat kayo. Nga umay dito Ilocos. Nakasagana ka mang pasangbay ka na kayo. Ay na, nakasaysaya at ka, Eloisa. Si kalayang makalaglagip ka na kami, nga nagyan ka na kami, nakasaysaya at ka. Ngabutan nagbaling kayo mat ka na siya at kanyak, tita. Iso ang supapa kaklayang. Aging gama nung Nemy adindeng da iti may sapar bangon. Ibagak kadakwada at kompletong address. Iti patakdermin nga balay kiniya reden nga asawak. Ket tricycle manong Nemy tinang itulod kadakwada dito'y balay. Ket kastaunan ti panagin inarakop mi manong Nemy kini Mrs. Oy. Ma'am, tita ko na. Tita. Agigita tayo matlaang. Tiamok ket sang kayo nga makita ken makaden na. Sir, tito ko na. Maumay kena. Agawan kami. Eloisa, saan na kami amali para na. Iso asawam, guwapo. Uwan sir, isang ni Reden. Masak lang tricycle driver.
Ala, dumanong ka dito, Oneg. Pasensya kayo na. Kasto lang ti balay mi. Parbangon manong Nemy at syempre na panagitatang ti asawa kitidanom. Sanang itasari ti kape. Siya konti ng templa ti kape di kiti agasawa. Ha, naimas talaga templa. Eloisa. Oh my God. Ay, yung pagkaw titurog yo. Makakape kayo lagi di. At bakante kang kwarto ng saganin mi para kada kayo. Tito, tita. Ay na. Talaga, Agyamankami ken ka. Aumay ken kada kayo agasawa. Eloisa leden. Iti pa nagyan manong Nemy di kita agasawa kay inchik. Nga dating amok nga nabak ng idi. Itangat tumultulong dan dito karinderya. Kapot talagang agpadpadamat dito manong Nemy nga naraing agtempla. Ado di kiti innovation ngin sayang katda. Ado manong Nemy di kiti baro nga potahe nga subli-sublian di kiti umay nga mamikat, mangaldaw, ken mangrabi. Ayan ka manong Nemy nga kasapulan ng extension tapno di kastakat nalawa ti karinderya. No, kayat mo. Pagbalinan tayo less taolan neto imbes nga karinderya, ha? Eloisa, anam ako nam. Kinano kanyak ni Mr. Oy manong Nemy. Awan po unan, sir, ay tito. Wah, no ada ko mga pala nabati akwalta na kami nga gasawa. Talagang paasensuan tayo nga lestolan. Kalindelya nga pala nga lestolan. Ha, oh my kena. Wan manong Nemy nagpahingarod balibaliktad ti amin. No idi kat siyak ti empleyada da Mr. Oy ken Mrs. Oy. Ngem gapo tanabangkrap da, gapo kada kiti anak da, manong Nemy. Isu damat itan, tinagbalid nga empleyado mi ken nireden nga asawa. Ngem trinatar mi ida, manong Nemy, kas naganak kada kami. Gapo ta impaina ken nang paamamet dagitoy tibagida kanyak idi adak sa Manila. Isu nga impilang mi nga naganak ka na kami. Uhain manong. Ngayon bes ko mga nga naging naganak kanirden, naganak kanyak, may tumulong di karinderya, isudan. Gapo nga rata da trabaho mo at naging naganak kanyak, naganak ti asawa. Naging ka manong Nemy nga nagring ti cellphone ko. Diyak ka muna sino? Tasambat ka nakabunbo. Hello? Hello, is this Eloisa? Inchik ka? Oo, siya kabagyan ni Henry Oy. Ay, kabagyan yun eh. Di dati nga amok. Anak ka rin dita ni Henry. Ay, ada sir, mabalin kasalita isura. Ay, mabalin sir. Mabit laeng. Tidad ko kada kengkuana dito cellphone. Napaday ibaga kengkuana. Malagsakan lagi din umamuan ni Henry. No anya ti ipadamag ko kengkuana. Hindi malpasan di pa nagsarita manong Nemy da Mr. Oy kanti kabagyan na nga da China nga timawag kanya. Diyan mo no kasano ti panangalan ti cellphone number ko. Amo kita agtarigagay maaramid na ti amin na pamuspusan. Tapno lang makontak na ni Mr. Oy. Kaya umis-isem. Umis-isem manong Nemy ti dati nga amok nga inchik. Nga itan kit empleyadok manong. Naragsak ka din nga damag? Nabitas ka din nga damag, tito? Talaga, napinas nga damag, Eloisa. Nga po ta, kaumudyanan na, damag lang pa nakamagik. Kada kitinas nga pagbibingayan mi nga sa nikuang injay China. Kahit yung asawan, adapi pa nakamagik sa jay. Ada bingay ko, nga kwalta, nga ipatulod dahil kachinchin ko. Kasta? Iso na lang tada problema. Ano yung problema yun? Awanin, nakulusanan dati nga bank account ko.
So masabol nga ada bang account ko nga maipatulod kang kuana tapno ijay nga ideposito na panakabingay ko akwalta. Manong Nemy da kami nga gasawa tinang tulong nga nakuha ng kuyog iti bangko dito sa syudad Tilawag tapno maka-open da iti bank account di kita gasawa. Sa gasot lang Manong Nemy ti na deposito mi. Aging kakalpasan ti duwang allowance Manong Nemy napan balance inquiry Manong Nemy dagiti agasawa. Kadidi ta sumangpet na dito balay kastaon iti ragsakda. Idadda kanya nga impakita ka mismo Manong Nemy ti resibo ti panag balance inquiry da. Ket nakigtuta 3 million pesos sir tito wan darating nita na po yan nakabigay ko. Nagsubli ka nga manen ti kinaminaryo yung agasawa. Siguro tito tita panawan na kami dito Ilocos kaya nagsubli kami ng sadya Binondo tapno balbalo nga bangunan yung manen ti negosyo yo. Basit laing dati milyon, 3 milyon. No sadya Manila, pangipanak nila may manen, soblian mi negosyo. Naligan sadya, adoon ay kakompetensya. Kaya nga ti plano yo. Dito yun na Ilocos, pangipanak nila tayo. Lestolan, kasla dati, lestolan tayo. Tapno, dito yung mat nga, balbalin nga bumangon kami nga kasawa. Ay, tulungan tayo. Sir, ma'am, di rugyan mi manintag, sir, ka nagmam ka na kayo. Gabuta, siguro, itultuloy mi dati karinderya. Kat, da kayo, magipasda kiti restaurant. Sadya ka dilawag ti kaya jo. Dilo mayamon karinderya, pagbalinan tayo na pagbalinan tayo letta ulan tapno dado ken mas may lang ken siksikat ado dagiti tolista nga umay mangan iti lesta ulan. Manong Nemy nakiktutak iti baga dagiti agasawa nga dakam kano nga agasawa ti may inagan iti may pasdag nga restaurant. Iti na makik no apay ket kunada Manong Nemy nga saandan ka kayat tagsubli sa China no diket dito idan nga orayan ti panakaapit da. Isong ibagada Manong Nemy yan tangay dakam tukan umatlang ti pangipatawidan da dakam latan ti mainagan dakamin ti makamo kadagiti secure kadagiti permit kanda dumapay. Kasta nga rod tinapasamak Manong Nemy di basit a karinderya nagbalinan nga restaurant. Restaurant Manong Nemy nga umay panganan dagiti kangrunan na Manong Nemy dagiti turista dito Ilocos. Dagiti aggapo iti amyanan ken dagiti aggapo iti abagatan. Gabuta sa digmet Manong Nemy iti nakipasdegan dito nga restaurant iti maysa kadagiti beach resort iti amyanan. Manong Nemy at adda nga dito nga ti umayanda nga panganan. Oray no at the restaurant ti beach resort nga nag-check-inan da ken napananda nagpipiknikan. Dito restaurant mi Manong Nemy nga umayda. Ada digiti take out, ada digiti umay mangan mismo dito Manong Nemy. Aging ka ada nga si Bikat ket syempre naadaan iti branch 2 dito matlaing amyana na paset iti Ilocos. Kastawan iti nagsakmi ti asawak. Kat dagiti kakabsat ko ken kakabsat na Manong Nemy nagbalinda ang empleyado mi. Nga dagitoy kat matulungan mi ida tapno makapagtrabaho ken may tuloy dati pa nagbasa da. Wen Manong. Numan pa ita kami tinainagan iti restaurant Manong. Ngem binigbig mi metlaeng nga tibos mi kat dagiti agasawa.
Di mo min kahit kumang agtrabaho da Manong Nemy, agtrabaho da nga tumulong. Tumultulong da. Saan ka nung mabaling nga saad da nga tumulong kapot ta kasapulan da iti panagtrabaho tapno aglengit da. Tapos daray iti igid ti baybay kami nga mamigat Manong Nemy da kayat dagiti agasawa nga agdigos no kasta nga sampay nga timaw ti init para kano iti panagtultuloy nga panagkaitad ta sa lunad da. Nadan kami maten Manong Nemy ti talong anak kinireden nagsasaruno. Talaga nga nakasgasat dagiti agasawa nga dating amok Manong. Ta kasla isuda tinangted kada kami ti swerte nga agasawa. Tano karinderya kumalaeng ngawa matidakkel puunan mi nagpatingga kam kumalaeng ti karinderya. Ngam kaputadan restaurant imasenso kami Manong kanadapayan 2 uno talungan nakmi. Nga nakananama Manong Nemy tiran niya kamasakbayan dagitoy nga nakmi. Wain Manong Nemy adan iti high school kan elementarya iti talungan nakmi iti ta madlaw mi ako makapsot maten ti salunat dagiti agasawa. Nga kunada Manong Nemy nga nagbalindan nga bedridden. Oh my God paspasen siya kaila kumakada kami ng agasawa Leden and Eloisa. Kapag talagang dumteng pa nagkapsot mi manay na yun ang matawan mi. Oh my God awan pagdanagan nyo tito tita tada kami ng agasawa kan nagiti pa nakaapo kuyo kada kami saan na kayo nga baybayan nang runa ita takasapulan nyo iti pa nakasikaso. Katapno saan kami nga marigatan mangpasweldo kami tiya ori may isang caregiver nga mga sikaso kada kayo olay sa anin na kabailan mi pailaeng marigatan kayo tito tita iso nga siya kumati mga sikaso kada kayo ang kasapulan mi iti panakamanit sa restaurant iso nga pagdanagan nyo ada kabagyak nga caregiver nga sampay nga nakapaninti abroad igawid ko pa'y laeng tanong manot sweldo na di abroad kasta matitid ko keng kuwana tapno maasikaso kayo ay Agyamankami talaga Eloisa na imbag ka tao. Ganda kayo matinangitad ka na kami di kasgasat mi tito. Da kami nga gasawa timpanagan nyo iti restaurant ket isut ng bukbukan nyo tiya naudi nga bingay yo kadig iti sa ni kwayo iti China da ito ti pakalaglaga pa mi kata kayo iti restaurant kan iti pa nakasursurok iti pa nagluto kan pa nang manage sa isang restaurant da kila bigbigay nga utang ko inimbag nakim kada kayo tita tito iti manungatawan nga panagyan ko kada kayo gabota na imbag ka imbagami ken ka sekleto iti naing mas aluto nga subli-sublian ni kiti kustumel ket sang ka nga nagbidot nga nang tulong ken ka gabota si ka kanda kayo kagasawa ideya pagsanggilan mi itan nagkapsot kami nga gasawa kanda kita anak yung ay awanin damag mi kanakwada adamat yan as-asawa da ada nga tamat yan apo ko mi kanakwada siyempre. Di yung nga nagsubli sa China kaanin dodoy kamlatan nga maiponpon nakaitulatan ni makamu kada kami intundom tengen iti panakaapit mi da kami nga gasawa imuna Manong Nemy nga nagpakada apimusay ni Mr. Oy ket syempre kasta ako na iti sangsangat mi nga gasawa kasta matendig iti anak mi gapota talaga nga dagiti anak ko Manong Nemy imbilang da nga lulu da ni Mr. Henry Oy iso akas daon na iti sangsangit da takinapudno na Manong Nemy dagiti agasawa nga inchik nga dating nga amok ket isuda iti kangrunan nga nangay aywan kadagiti anak mi talungan anak mi idi ububing da payla nakasaysay ati parang tratar da kadagiti bilang da nga puko
Isong eta tapi musayan tilakay Manong Nemy kas taon iti sangit sang sangit mo. Ingarigatak Manong Nemy kinuntak da kita anak na iti China ngem saan ko na kontak ida. Tapno rumeng kumalayang nga maamuanda. Panawagak pa Manong Nemy ni-upload ko ti social media ngem kaskas di nga awan tinawaray mga tawag wano pakaamod ako si Maruno Manong Nemy kalpasan ti makatawan si Maruno mataping musay ni Mrs. Oy kadadadamanin ti sangit mi ngaman niya harot Manong Nemy rumbeng unay nga awatan mi tadaitan ti pagpatinggad ti bihag dagiti dua nga inchik nga dating nga amok ngayon bilang ko naganak kanyak nga nakatawidak kadagiti rumbeng nga tawidak kagkuana kadakwada kabuta talagang impatig ko ida kanimparik na damat ti pamatig da kanyak kada kami nga gasawa agraman di kita anak mi. Nagsardeng lang Manong Nemy ti restauran iti kapig sa ti COVID ngam kalpasan ti amin kat adamanen nga operar nga agpadpadan nga adda iti duwa nga anak mi iti college idinto tadda ti higher grade ti inaudi nga nakananama Manong Nemy nga kan mi ida tinaranya masakbayan di kita anak mi gabot impatawid kada kami di kiti duwa nga amok nga inchik impatawid da Manong Nemy nga negosyo nga nagpuunan mi tinaudi nga na igamanda nga kwarta nga nagiti sanikwada iti China. Dito nga ti pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa at sabi ko nga Manong Nemy tadawan na ibatik nga adal liwliwakin pagsarimingan ti biyag kadagiti pahadag kadibingag kanagbuya iti daytoy a pagkasalitaan. Sabi ko nga may bilang met nga true to life success story daytoy nga pagkasalitaag. Kaya tatoy nga rin nga agpakada toy agyaman nga bagaya mo Eloisa iti Ilocos Norte. Thank you Eloisa ating gamat panangibura ito true to life success story. Thank you mat kalagi nagdagang ka nagbuyan tunbigat sa balin tumanin ng pakasalitaan tinta ibasa nga true to life success story. Ito ni pag-ayab yun ng manong yun Nemy Ruiz mangibat-batin na mag-oras kada kaya aming asabada. Babay na po.